isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad kabayatan tiing kay panagdangdangag. Doblian tayo ti agannad kan agridam, nangro na ita tamatutudo. Ado ti landslide kan layos a mapaspasamak. Hello kadagiti gagayem tayo di tabalasiw taaw. Kumusta ti panawan dita kakabsat? Agan-anad kayo kumaakanayon. Iti tiyempo man ni ragsak kan liday, titay kumaliplipatan ti kumamang kani Apo Diyos. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kani pagayam tayo nga Yvonne. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Yvonne. Iti agdama kat addaak ditoy Canada. Ngam sakbay a nakadanunak ditoy adumat arigat ken sakripisyo tinaglabasak nga isu ita tinak istoryaan. Nailaw anak iti maysa a pamilyado. Banag ananguy uyawan ti mismo nga ikit ko kanyak gapo iti panagsikog ko abalasang. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ada kayo matgayaman manang Aida. Wen, ading ko. Nagladaw kayo matan ngay. Marigatan nga min amagna ni Yvonne. Kas makita met, dakkelan ti tiyan na. Ay, wala niya. Dandanin na lipatak matan. Amasikog kagayam abalasang ibon kaanakan. Auntie Susan? Nasayaan ba tasimangpat kayo ang kabagis? Apa gusto, nakasagana ka nung timakan. Agay-ayawan dagiti na ngay sagana. Aywan! Dagiti anak nga damay tultulong na manang. Iso na piman tinang isagsagana iti pagsasangwan tayo ita. Dagita ti pagwadan nga anak. Ammo dati tumulong. Kang runaan ti amin. Ti panagadal da ti asasikasuan da. Saan kat aday taapan agpasikog? Ha? Anya ka ti Susan, mangrugi ka man akon-akon. Tepelamot ko maatang iwat mo. Gusto akmat saan ka di, manang Aida? Mala, mabantayo kit din itayan ti lamisaan. Mangkita tayo iti mabalin tayo pagtugawan ni Chay. Pagururayan tayo kadag iti nagkasar. Ay na, anya man ang tisang-sangita manakaw. Ay, awan, nanang. Di ka di manen pananguy-uyaw kan panang paspasagid ni Antim Asusan ken ka? Ay na, bayam kadilatan anak ko. Palabsam latan tinbagbagana. Amumutan ni Antim Asusan. Talaga akas jayan ti kinatao na. Saan lang asika ti pagpabainan na? Sa bagay, pudno matkit di nagitin bagbagana, nanang. Inununak tinagpasikog ngam ti panagadal ko. Ay, ala, husto daytan anak ko. Anyangay nga rod kat adda ditan dayta. Ay wanam kit di ti bagim, tapno na salun at to ti ipasngay mo nga apukok. Nanang, Adon asermon tinangag mo kanya kanak ko. Uray inal daw ka asermonan saanan a may sublipay tinapalabas. Adda ditan kunakmanan. Iso nga aklunan tayon ti amen. Diyos ko. Siga ko man ti magamo kanyak. Italag kon ti amin.
Ikatam ka diti sakit tinakam iti puso kan panunot ko. Katso katam daytoy iti ayat kan panakaawat. Amo kung ti ugali ni Auntie Susan. Ngam, sanak lataan na iruam iti kinatadam ti panagsasauna. Nasakit dagiti pananguy-uyaw na kanyak. Ngam, anya nga ron. Ano sak Ngamin, agpay sumat asyak tinagbidot. Imbayak, taumay ko iawis ti panag-blowout ni Lovely inton graduation na manong. Umay kayon to inton Domingo balay. Ay, katuwa na kabagis. Katitapay lang, kablahawan kan. Kamaudyanan na. Agpaturpos ka matan iti kolehyo. Ay, syempre, manong. Nasingpat ngamin dagiti anak ko. Amo dati dumngag iti sao. Iso asigurado ang makaadal danto amin. Ay, kat nasaya at ano kasta kabagis. Di mo liwayan ti mang bagbaga katakwan. Tapno makaturpos da amin iti kolehyo. Awan parikot iti dayta, manong. Awan rumba nga pagdanagam kadagiti anak ko. Ta saan danto at tumulad ken ni Yvonne. Adtay ta ka man ako naksusan. Di mo ka di unay dildilawan di ka na kanta. Takasimat. Saan lang arudan na tinakderan tinakasikugkan ko ana. Uyawang pailahimat. Ay, kasano? Kat garamping at matngamin. Agmay-may sa langarudan ni Manang ay damang isaksakan iti panagadal na. Tapinanawan kat ngarud ida ti amana. Agam kas jay matinaramid na. History repeats itself, ako nada. Ngamin, nagpasikog mat kas iti panagsikog idi ti inana. Susan? Ay na, pasensya kan iti panagsasaok, manong. Ngampudno mat ngamin. Uray pay. Sana nasayate kasta panagsasaom. Naganak tayo amin. Di tayo mo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Iso asar di nga amon ti kasta nga ugalim, kabagis. Ay na! Nakaluklok mag nga ubing, tiinpas ngay mo anak ko. Wen nanang, babae ti anak ko. Wen nga rod, nagpudaw, nag-cute nga ubing. Anya nga iti ipanagan mo kenkwana. Yvonne Grace, nanang. Wen, mayat, maibagay unay day taanagan iti apukok anak ko. Nanang, agyaman na ka. Tauray ka sa ti kinasukir ko. Di daklat tabi na ibayan, nanang. Kasta dagiti naganak anak ko. Isu nga ita tamaysakan nga ina, amok maawata mo tiriknak kas inam. Maawatam tumutan no apay ako nam adi ka binaybayan. Itilikodan tinagbiddutam. Nanang, Ket kidawak nga apaman ang makatanggat ka, ituloy mo kumati agadal anak ko. wen nanang. Kasta talaga ti planok. Kat agyaman tasan kayo anaupay kanyak. Masapol ang makaturpos ka iti panagadal mo. Tapno makabirok kan tumet iti nasaya at apanggadam para iti masakbayan yun to iti anak mo. Nanang, nasaysaya at samat no agabang aklangan iti pagyanak ijaili. Marigatanak ngamin nga ginawid. Nang runa no kastoy apa nagtutudo. Kan tapno maipamaysak lang ti agadal. May sa oras laang matibiyahe manipod ijay ili aging gadito'y balay. Nagaddayo nga rod, nanang. Kanayo naktupay amala daw iti pagadalan. Sapsapaem ngamin Nakagraduar mat ni Manang mo Lovely nga uray saan nagaabang iti pagnaudan na ijay ili.
Inananusan na tinagaw-awid dito'y balay. Makabanugmat nga rod ti inal daw abiyahe nanang. Alan agabang akon. Addan nakita kapag yanak. Saan abali tanalakalaang ti abang ijay. Mahala. Si katimakaam mo. Gamne. Tariman am ti agadal, Di mo tultuladan di kasinsin mo sa paanagpasikog. Wen ka di nanang. Di kay madanagan ta saan to ang mapasamak dayta. Igaed ko ti agadal tapno makalpasak mat iti kolehiyo akas ka ni Manang Lovely. Ay, naglukon day dya Brian. Itayak pay lang agur-uray ditoy. Ang aging gaita, awan pay lang. Tinasayaat. Awagak man. Ay, Krisha. Ha? Sorry no nalatawag. Andang minisangbot ko ngayon naramit ka balay. Okay lang, Brian. Kasano? Sa dino ti papananta? As usual, mapantay ti sigod at ang bayan ti tropa. Okay. Angam nay. Di nakpanpanawan Wen, unay ka lagi tinaya. Sigurado am lang, Brian. Tano saan? Gumura aken ka? Wen nga rod. Madandanagan ngamin, Brian. Amangan no makakita ka itinapinpintas ngam iti siya kat isukat na kon. Anya? Saan to mapasamak tayo ta, Krisha? Promise. Amumat, no kasano ti panagayat ko kan ka. Oray siyak met, Brian. Ay ayatan ka mat unay-unay. Mala. Umay ka nga rodan, tamapantay kaya tambayan. Kalpasan na. Agawid tanto mata ni Jay Dagus mo. Okay. Okay. Lumugan ka ni Tikotsek. Tamapantan. Sigurado nga guru-ura yung titropa Jay. Ay, kasano da ito yan, Brian? Masikugak matan. Anya? Kasano nga yan ngagpaiso? Sigurado nga agungat ni nanang mo. Numaamuan na masikog ka. Lakit di Anya nga iti aramidan ta, Krisha. Ilimad ta ti may papan iti sikog ko. Sige. Kasano na dumakal ti tiyan mo? Kaninton agpas ngay kanton. Ay, Jack mo. Basta. Ilimad ta pay lang ti may papan iti sikog ko, Brian. Sige. Sikat ti makam mo, Krisha. Hello, Krisha anak ko. Kumusta ka di tadagus mo? Apay nga, adi ka matagaw-awidan. Ay, kwa nanang. Busy akpay. Agsasarunong amin ti activity si pagadalan. Kan umadanin ti exam Isu nga ado ti pakakumikumak. Kasta aya? Wen, sige tag-review akpay nanang. Ipauit yung tulatan ti allowance ko. Bye! Sige. Bye, anak ko. Ay, kamaudyanan na. May sa semester laangan. Agturpos mata ni Krisha. Katinton umay atawan. Sumarunon to mata ni Alexis nga graduar. Ay, agyamanak. Makaina na kamin tumatan nga agasaway ti gastos. Makaawid tumat siguro ni Arturo manipod abroad. Tanalpas to aminen iti kolehyo, dagiti talo nga anak mi. Ay na, kamaudyanan na. Agturpos kan iti mabiit, anak ko. Wan nga rod nanang, katagyaman nak iti amin nga anos kan sakripisyo yo kanyak. Kastamat tan iti anak ko. Patpatgan kayo iti apukok, anak ko. Isu adi kay mabalin abaybayan. Jakmat kayat ang agbalin kayo ang nakakaase. Agyaman ak unay nanang.
Agyamanak, gaputa pinagtuloy daklata nagadal. Itili ko nanti kinasukir ko kada kayo. Nakasingsingpat kayo talaga, nanang. Awan anyaman na anak ko. Pagrabangak day takas inam. Tinapatag ita, agturpos kan. Oh, kumusta kang kaanakan? Agturpos ka gaya man into numaya bulan. Wen, uncle, kamaudyanan na. Makalpasak matlangan iti panagadal ko. Gapo amin da ita kaninanang. Huwag doa kayo ang nagsakripisyo para iti panagadal mo. Agiyaman ka, takas kindi ka bagis ay dati nagbalin nga inam. No sa bali lang siguro, ang mga nubinaybayan na kanakan. Wen nga rod, uncle. Ingka gumaan na nga insakad ti panagadal ko. Kastamat ti panangaywan na iti anak ko. Talaga akasta kanakan. Hawan tinagan na kamang talikod iti anak na. Iso anasaya at matain tuloy mo tinagadal. Katita, agturpos kan. Kat mamati akadumtang to ti aldaw, nga apitem tumatlang tinasaya at abunga na kitinagrigrigatan, kinagbambanugam kanakan. Susan, ading ko. Umay kayon to'y jibalain ton bigat. At dabasit asagana para iti panagturpos ni Yvonne. Imbag man talaga graduar matlang dyan anak mo, manang Aida. Wun Uray kaskas naisakad kumat ti panagadal na. Umay kayon to'y jibalay kabagais. Jak makaumay, tagsagana kami mat. Agparti kami iti baboy, manang. Ha? Apay, di mo amaw nga graduar mo ni Krisha nga anak ko. Saan laang asika ti agpagraduar, manang? Ay, kasta aya. Ay, kablaawan ka nga rod kabagais ta agpagraduar ka man gaya man. Una, iswadyak makaumay jay balayo. Tagpagraduarak met, manang Aida. Oh, abay akasta tilangam kabagis. Kaslada kasurun mo. Ay, kwa, awan met, manong. Nagsarita kayo ka din kini Aida. Agturpos mo't gaya man ni Yvonne. Wan ka no nga rod. Imbaga, tagturpos matlaangan, kalpasan ti panaganak na abalasang. Ne, ay kat, apay nga kasla masursurun ka ba't kabagis. Kasla damat na lima na guram kan kuana. Awan met, manong, tila madmadlaw mo met. Plano ka regalwan ni Yvonne. Sakto timang sagot iti sagana na inton graduation na. Ne, unfair ka, manong. Agpagraduarak met. Aggraduar met den ni Krisha. Iso arigalwam met Saan lang nga day nga Yvonne take kami ti sagana. Ay, katuwan na Awan parikot iti day takabagis. Bayam, tasya kung ti makaamu iti sagana ni Krisha inton graduation na. Nanang? Oh, apayakas ta tila nga man nakakita kanya, Krisha. Ay, kwa. Aguray ka. Masikog ka? Uwan, nanang. Kat pakawanindak ko ma. Awanan kay tibain. Ay na! Masipangol kansan! Sorry, nanang. Sorry. Kasanon ti panagadal mo, ha? Nabayagan ang nagsardangak, nanang. Anya, ninamnamak man lagan ti panagturpos mo? Apay ang aramid mo ti kastoy, Krisha! Apay! O sige. Juan,
agyaman ak unay ha, Janice. Bye. Sino ti kinasaritam, anak ko? Jay gayam kong agtrabaho iti maysa nga ospital jay Canada, nanang. Ha? Canada ko nam, Yvonne. Wen, nanang. Tulungan na kano ang makastrak ijay. Isu arugyak matan nga ilakad dagiti papeles ko, nanang. Mala, mangan kayo lang amangan kakabsat. Ado ti makan. Di kay agbabain. Ipapabalay yung latan. Oh, Manong Felix. Susan. Agpungga kayo pa'y Ado pa'y ti makan. Una ka, Bagis. Talagang agpunggaak pa eh. Ay, katsi ka nga, Susan. Kurang mo ka di pa eh. Ay, kwa, manong. Mabit lang. Tamangalak pa iti kananta. Di ta kay pa lang. Nagbongga matan ti kasagay ti apo ko, Manang Aida. Talagang saan napintasan ti trabaho ni Yvonne nga anak mo Kaasi ti Diyos kabagis. Mayat kanumat ti trabaho na ijay Canada. Ay, imbag pa'y dyan anak mo, Manang. Napapintas yo pa yan to'y balayo. Ada pa'y gaya man lugan niyo. Ay na, talaga nagpintasan ti biyagyo ita. Gapo ka ni Yvonne nga anak mo. Naasi ngamin ti Diyos kabagis. Mamati ak nga iso tinang tarabay kada kami. Nang runa unay ka ni Yvonne. Patsak ani Apo Diyos tinang iturong kenkwana itinapintas agasat na. Ay, sorry, Manang Aida. Sorry, kadagiti agkakasakit ngayon sa usawang ko idi ka ni Yvonne nga anak mo. Sapay ko mata mapakawandak. Ay na, lipata mong dayjay adin ko. No siya klamay sa napalabas ang dayjay. Awan kanya kung dagijay. Aywan gayam. Sa dino nga iti ayan dagiti anak mo. Apay nga awan makita kadakwada. Uray ni Krisha, awan mat. Ay na, agsakit dya anak na kabagis. Aguyag, kanadan sapay gurigor na. Ay, kastaya. Atoy, itad mo ka ni Krisha kabagays. Ibagam tamapan na ipacheck up ti anak na. Ay, saanan kabagis, nakababain. Awan ti rumbang apagbainam kabagays. Panunutam ti kasasaad di apukom. Alakit din, awatamon. Ay na, agyaman naklaunay kabagis. Pakidanon mo tumatan kini Yvonne ti panagkid daw ko iti pamakawan. Kastamatan ti panagyaman ko kenkwana. Sorry man en kabagis. Sorry talaga. Uwan ka de kabagis. Awan anyaman na. Di mon panunutan dayta. Tulong min kada kayo. Ken maysa napakawanda kamatan. Ket agyamanak ta naka-ameris kamatlaang kabagis. Inulit-ulit kano ni Auntie Susan tinagkidkid daw iti pamakawan kaninanang. Uray la makasangit kano daytoy, gapo iti nalaos a panagbabawi na kadagiti agkakadakes nga inbagbaga na idi kanyak. Ket kunakmet, siya sino akkuma tapno saan a mamakawan. Diyos tupay mamakawan, siyak tulakit din a pinarswa na laeng. Pagyamanak unay ti Diyos, ngamin amok nga iso ti akin plano amin kadagitoy. Ket ita, addaak ditoy Canada. Ditoy akon nga agtrab-trabaho ket madamameten ti panangilakad ko iti papeles ni nanang ken ti anak ko taalaak idan ditoy Canada. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Yvonne. Ken ka pagayam, Yvonne.
Amin tayo ket agbidot. Ngam addamet karbangan tayo nga agbalbaliw. Iso ano maitublak ti pada matao, di mo katawaan wenno iroruman. Tulungan tayo kit di abumangon. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Amangan no ti tao nga inuy-uyaw kan inroruman mo kat isuntupay ti mangtulong ken ka. Alakastan pagayam Yvonne, ket pagyamanak met unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Harold. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, 7 atawan meten tinapalabas manipod nagkalaysa kami iti asawak. Makunak anaragsak kami, gaputa na sayaat wenno naannayas met ti panagdan nami kas agasawa. Manmano kami nga agapa, ket mamatiak nga ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso na laeng taoray kasanugayam ti kinapintas wenno kinaannayas ti relasyon arinugyan nyo at dalat tamet pagpatinggaan na. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nasayat mo, tasimbang putkan bakit? Ay, uwan nga ron. Narabyanak mo tan. Grabe mat ngamin ti traffic. Intex na kumangamin, hindi na-dismiss ka tas sinukon ka. Uwan ko ngam nalobat mat nga ron ti cellphone ko. Iso nga inan-ano sa kun at tinakipila ijay paradaan. Pwede mo intugot ti power bank mo ay. Nalipatak nga ron idi agsapa. Ti amukit na ikargak iti bag ko. Ngam idi usarak ko Awan mat. Ay, sos. Simroman nga rodan at ikabaw mo bakit? Uwan nga ron Talaga abumakitin da tao. Nala. Agi na nakapailaan. Tahos tuntuin tun maluto ti pangrabyanta. Umuna akon arumwar lakay. Di na kunurayan? Saanan? Maladawak nga minan no orayan ka pailaang, Harold. Sa bagay. Agalas 7 ngagpeso. Kani. Jack pailaang nakadigos. Mas daawak man kan ka. Kat no nagsapa ka mat anagriing, ngam no aping nga aging gaita, kat saan ka pailaang anakadigos. Nagbit man nga ro ti oras. Winasingak labit ti motor ko. Ngam na. Alas 7 matan. Ay sus, ti ko namkit di, impakat mo man ang ti kinabuntog mo nga aggunay. No pinartakam ko dinalpas mo adagos. Ha? Sige tama panahon, jak kayat ti maladaw iti trabaho. Sige bakit? Agan-anad kay ti dalan mo. Day off ko inton bigat, Harold. Awan trabaho. Kaya't ko ta aginana. Iso adi nakririingan inton agsapawan. Wen boss, matungpal ti pagayatam, commander. Ado mat tinabati nga innapoy kan masida itay. Ipapudot mo nton ta iso ti pagar mo saram. Wen bakit? Naisaganak matan ti tuwalya kan pagsukatam amapan agtrabaho. Makaamukan tumatan nga agpapudot iti pagdigos mo. Wen, katagyaman ak manen bakit? Awan anyaman na. Ala maturok tantan ni Rabin. Kaya't kuntagi na.
Bakit? Abda akon! Bakit? Sa dinutayan mo? Umay ka, tagtaginatan ko aka sa bakik. Amok a paboritom da ito'y. Iso agim matangak. Trixie, bakit? Trixie! Nay, nagulimag mat dito'y balay. Rimura nga ta kaya ta asawak. Ah, kita agman iti silid mi. Nay, awan mo dito'y ni Trixie. Naurmos mo ti pagidaan mi. Rimura nga taya. Dinasayaan. Awagak langan ta sa awak. Wen, kasta ti aramidag. Iti kasta, maamuak no sa dino taen na. Apay, nagapa kayo kadi iti asawam, Harold anak ko. Saan mo't nalang? Awan mo't malagip ko ang agapaan mi. Kahit, apay ngay nga raw, ako namasaan asimang pait idirabi ay. Day tamot nga rin ti pagsidsid dawak, nana. Day off na kami ni Di Kalman. Kunana akayat na tagina na. Iso adya ko na riniing. Kinasarita. Tadi nang rod kayat ti masinga. Ngam iti sumangpetak. Awan mo't ijay balay. Inawagam kumaa. Unattended mo't nga rin ti cellphone number na nanang. Kanayon kaday nga agpukaw ti asawam, wenno italaag. Ha? Kanayon kaday nga aramiden ti asawam ti kasta kunak. Ay, saan mo't kiti nanang? Itala ang aramidin ng tikas jay. Nay, apay ngay nga ta. Awan na dakdakamat na apapanan na. Awan mo't nga rin nanang. Ginapod na. Madanagan ako. Ala, di ka agdanag anak ko. Patsyak nga agawid tumulaang ni Trixie. Ngam no bilang ta saan nga agawid itilas o ti 24 oras. Nasaysaya at siguro no i-report tayon kadagiti pan nakabagi ti lintag. Uwan nanang. Talaga akas ta ti plano. Bakit? Ay, itay pa'y adi ka makaid na dita, Harold. Ay, kuha bakit? Amo matan ay. Nabanugang. Alamat na bakit? Itahak lang man nga agkidawin ka. Pangaasim ka di at apaguston na. Tani, nagbayag mo din dyan ako di. Di ka ka di makauawat, Harold. Ni, kati kang agbog kawakas na. Nakabapayin ka dagiti karuba. Ang mga numangagda ka. Kasano kat dagulit ka mat? Imbagak lang rudin anabanugak. Apay, narigat ka di nga awatin dayta, ha? Ay, pasensyakan bakit? Sorry. Sige, maturog na nga Roden. Good night, bakit? I love you. Agtaya ka, Harold. Ah? Siga talaga manang marimar. Amo matadyak agtay-taya. Damagong pa lang. Di na magkulaang bata. Anyang ay tamaw, ka mga numaawis ka itan nga agtaya kanyak. Pasensya ka manang. Ngam talagang awan isum ko iti huweteng. Sana bali? Tadumot ti kalugaran tayo agtay-taya kang ka. Aywan magkit di Sige. Panawan ka pwede to'y manang. Sa dinungay ti papanam, Harold. Ije siyap. At kami nagururay nga agparipir iti lugan na. Ay, mabiitlaan. Oh, apa? At ka di ba ka manang? Ay, kwa, di ka unay agbalin abisi iti trabaho. Tamangan nuga po iti kinabisay, kat agbirok iti sabali ti asawam. Anya? Anya ti kayat mo asawan manang? Ay, kat adakan kan ang mga miris iti imbaga, Harold. Sige. Manang! Manang! Mabitaang! Ay, aging gaita. Diyak pa'y lang malipatan timbaga ni Manang Marimar kanyak. Panyamot ng tikastoy. No panunutak ana imbag. Talaga dakkelan ti nagbaliwan ti amin.
No idi kat nakaragragsak kami kini Trixie. Ita, saan una yan? Masansan pa ikit din di pa nagapami. Ura dagiti awan kas kan na banag. O manaylatta na pag-apaan mi. No idi kat nagagat nga agtagibalay. Ita, saanan? Siya kami ng dagluto, aglaba, ka naglinis dito balay. Trabaho mataminan. No idi kat isagsagana na ti pagsukatan, agraman pagdigos ko. Ita, saanan? Saan lang nga ita? Kanayunan na matantirumwar. Kanayon amarabyan. Kas ita, ang alas 9 ni Terabi, ngamawan ba'y lahat? Sa bali da ito yun ha. Mati, tagparparik na kanya. Nas ka na paliiwag ta asawak. Saanan anasaya at tikastoy ang mapaspasamak. Trixie, mabalinta ka titag sarita. May papanitian niya, Harold. Ammo kunti amin. Ha? Ammo kunti may papankada kayo kini Ryan. Harold. Kahit ko pang kanti amin. Kahit ko si kamis mo ti mangibaga, nupudno ti na idanong kanyak. Isungay bagam kanyak ti pudno. Ko. Pudno ka ti aluklok ko nak, ha? Trixie? Sorry, Harold. Aklunak ang nagbidutang. Pasensya kan. Ngam ay ayatak ni Ryan. Anya, ang apay. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak. Adda ka di nagkurangak. Adda ka di, ha? Awan, Harold. Awan tinagkurangam. Iso na lang ang tanirayan tinakarik na ak iti pamatag anabayag asap sa pulag. Kat kasano akmatan? Kasanutan, Trixie? Kasanon ti pamilya nga nararpaap ta? Talaga ka ding awanan patag ko gan ka, ha? Napatag ka kanya, Harold. Iso na lang ang tatalaga adjakon kabailan nga ilimod pa iti amin. Nadaman nagkurangak kan ka. Ibagam. Pangasim. Taurnusan ta daytoy. Panunutom kumaa para iti pamilya ta daytoy, Trixie. Diyak ka mo, Harold. Talaga adyak ang munoan niya ti aramidag. Panagkunak kat masapul ko tinaan-anay nga oras. Tapno makapagpanunot iti husto. Anya ti kaya sa wanda ito, Trixie. Apay nga daawit mo abag. Sa dino ti papanam. Umadayo akpay lang. Kaya't ko tiyag may maysa. Pangasim. Di na kumamot basta ipahatilatan. Sorry, Harold. Ha? Trixie! Trixie! Diyos ko. Talaga ka di aging galangan dito'y. Di ayan ayat mo kini Trixie. Nagsakit. Nagsakit. Okay kalaang ka di, sir? Ha? Kasla nakaununag ti pampanunutam Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ang mga nulumami isan ti kapem no saan mo payla nga inuman, sir. Pasensyakan. Ado lang amin ti pampanunutak. No kasapulam ti ekstra nga asukar, ay kasarsarita kunak kuma, libre akmat, sir. Agyaman na. Iso na lang dahil. Ang mga lumakadisturbuhak. Okay lang, sir. No maminsan ngamin, kat kasapulan tayo latamot ti kasarsarita. Aywan gayam, siyak ni Sandra. Siyak ni Harold. Nice meeting you, Sandra. Nice meeting you too, Sir Harold.
Kasla na bayag matan asaan anagaw awid ni Trixie lakay. Unngag paiso. Di ba't ko na ni Harold ang madamati training na iya Manila? Wan, nagbayag matan ngay da iya training. Kan apay ngay asaan man laang apulos ang nagpakada kadata. Unan niya. Uray kasano ti kinabisi di madugang ta, umay mulat ta sumarungkar dito'y balay nukwa. Un nga Harold. Dan sa mailimlimot di anak talakay. Nadlaw ko nga menti kinaulimak na kay. Saan laang aday ta? Kanayon anak adayo tinakaiturungan ti imatang na. Kasla kanayon nga agpampanunot. Ay na, amumatan di anak ta bakit? Di na kaya't ama ka disturbaw. Di ka katiag pampanunot iti negatibo. Aumat siguro makagapo, tapno ilibak dati amin. Punumat siguro anapan nakitraining ti manugang tayo di Manila. Ay basta, marik-riknak nga ada parikot di anak ta Arturo. Ikat kasaritam to bakit? Iti kasta, maamuam no pudno ti atap mo. Word lakay, talaga akasaritak to ni Harold, apaman asumangpay. Kasla da na dagsan aparikot mo, ibagam ang mga numakatulong Ha? Ay, kwa. Kastoy ngamin, Sandra. Sige, ibagam laang, nakasagana ak adumngag, Harold. Iba din ak ngamin ta asawak. Si Murot iti sabali a lalaki. Kastagayam. Sorry Jack amo akas ta tinapasamak kada kayo iti asawam. Kinapulno na. Awan pulos ng ibagak. Si Kalang. Ha? Diyak kabailan nga ibagay ti pamilyak. Kastamot din iti pamilya na. Iso binukbuko daklat ng dayto aparikot. Dahil lang. Taging gaita. Kat nagsakit pa lang. Nagdagsin pa lang iti parokong ko. Ti panang lipot. Kan panang panaw ta sawak kanyak. Banagajak maibagay ti pamilyak. Ammom, Harold, saan mat nga iti amin agundaway kat bukudam dagita parikot. Nasaysaya at matlaang no ibagam. Iti kasta, mairwar mo ti dagansan ti tabarukong mo. Kas iti nakunak idikan ka. Adda aklaang ditoy. Nakasaga na adumngagkan ka. Ba nagapagyamyamanak unay? Among, manmanot itahawa kaskan ka. Wen iso anagasat ka. Ngamin, nakabirok ka iti maysa. Katsyak day ta. Ha? Harold! Naskan nga agsarita ta! Harold! Trixie? Wan, siyak nga rod. Nagangwid gaputa adda na amuak. Namungan niya, Trixie. Harold, nabatim ti jacket mo iti kotsek. Ha? Sika siguro ni Sandra niya. Wen, siyak nga rod. Apay ngam amunak. Umay ka, Trixie. Mapantay ti selekta. Saan? Ipatanak, Harold! Pangasim, Trixie. Agparbang ka kumamat. Nagbakasyon aklaang iti sumagmamano ang bulan. Ngam adamit gaya man nang isukatang kanya. Trixie, saan... Saan asikat ikasarsaritak? Ha? Tumanda ka, Trixie. Di mo amuti bagbagam. Daggan na kumamat. Saanan? Nalawagan kanyak ti amin, Harold. Aramidak mat amin akabaalak. Tapno maurnos ti pamilyata. Ngam sika, saan? Tadamit gaya man sa balim. Pagbabawyam day ito nga inaramid mo kanya, Harold. Tandaan day ta. Tulungan da ko matatang. Nanang, diya ko na mo daramid. Ha? Nay, aguray ka. Apay nga min aya. Anya tinapasamak, balasang kaw. Wan mat ngagpaisaw, Trixie balasang ko. Kasanuda ka ngay matulungan. No di mi mat amaw no anya tinapasama. Anda babae ni Harold. Ha? Anya? Nagsakit na tatang. Nagsakit. Kabayatan ti kaadak ijay Manila nga agtrain training.
Agragragsak matgayam ni Harold iti sidong ti sabali a babae. Nay, kasano na pasamak day ta? Tsaka mo, tatang. Basta da babae ni Harold. At da babae ti anak yu, tatang. Ay. Saan na mabalin day ta? Ha, nay, anya ti kayat mo asawan lakay. Masapol ang makasaritak ti anak tabakay. Saan nga kamkamali na dyan, Harold? Tatalaga ang makabil ka. Harold, anak, pudno ka day ti imbaga ni Trixie kada kami kinitatang baw. Pudno ka day nga ada sa bali a babaem. Pudno ka day, Harold, anak, pangaasem ta ibagam kumati pudno. Amom ka day ang madandanagan kami kang ka. Sumungbat ka, Harold! Ibagam ka na kami tipod no. Sana mabaling agul uli magkalatan. Agsaw ka ba na? Pudno timbaga ni Trixie, tatang, nana. Nga masapul amaamuan nyo man, no anya tipod no. Anya day ta, Harold, anak. Ibagam no anya tipod no anapasamak. Iti kasta, ang mumimat ibagbagamay. Ni Trixie tim mo na anak ilalaki. Ha? Anya! Day tatipod no, tatang. Nana, nagul-uli makaklaang. Gaputadyak kaya't amadadail ti pamilya mi. Ngam awanan na aramidak, tamas pinili na ti matayo. Pasensya kayo. Nudyak imbagbaga kada kayo. Ti amok ngamin iti, kat maurnos mi pa iti amin. Ngam saan ba't gaya man? Iso ti imo na anang loko kanya. Tatang, nanang. Ita, binaliktad na ti amin. Imbes nga iso ti dumawat iti pamakawan. Saan? Tasyakpay ti inaramid na agakas. Harold, anak, amok anasaya at kaatao. Masapul asangwam ni Trixie. Nasken apagsaritaan nyo daytoy abanag. Nulakit di takabaalan nyo pa nga ornusen ti amin, aramidin niyo. Nanang, gusto ni nanang mo anak ko. At least ita. Amumen, noon niya ti gusto na pasamak. Awan ti sabali adawat may. No saan ati panagragsak mo. Ada amin kin ka pangedang Harold, anak ko. Kalpasan ti panagpulong ni Trixie kadag iti dadakkel ko, pimmanaw metlaang daytoy. Kataging ga ita, saan kami pa'y anakapagsarita iti nasayaat. Awan matandamag ko no sa dino ti ayan na. Naidistino met iti sabali a lugar ni Sandra. Ngamkit di adalat tamat komunikasyon mi. Pudno a nagbalin kami met anasingad, ngam saan pa'y aklaro no anya a talaga ti relasyon mi. Intalak ko mat aminan iti Diyos ti amin. No bilang man taagawid tupay ni Trixie dito'y balay, si dada anak met amang pasangbay kenkwana. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Harold. Ken ka pagayam, Harold. No talaga asaan yun akabaalan ng ornusan, baybayan yun. Panagkunak kat nasaysaya at matlaang no lipatamon ni Trixie. Pakawanamon kat baybayamon iti kayat na nga aramidan. Itadmon ti wayawayana. Igaad mo kit di ti agtrabaho. Pasaya atam ti biag mo. Ag-move on kan pagayam ko. Kat di mo pa idaman ti bagim nga agayat manen iti may kadwa agundaway. Alakastan pagayam, Harold. Kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapo kanipagayam tayo a Sharon. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, simple laeng ti adda a panagbiag mi. Ngam uray no simple laeng, makunakmet a naragsak. Ngamin, napnuan ornos, ayat ken pannakaawat ti pamilya a binukalmi kani Wilbert. Ngam gapo iti pannakalugi ti kumpanya a pagtrab-trabahuan na, napagnumuan mi nga agabrod laangan daytoy, tapno adagastusan mi iti inaldaw, ken para metlaangan iti panagadal dagiti dua nga anak mi. Kas kadagiti kaaduan nga asawa ditoy Pilipinas, inanusak ti liday ken iliw ti mayadayo iti asawa na. Kanayon ko nga ibaga iti panunot ko a para daytoy kadagiti anak mi. Kang runaan iti amin para iti masakbayan ti pamilya mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Saan akasta ti agdrawing iti balay manang? Dapat dakkel ti tawa na. Saan akasta? Nagbasit! Ah? Isungarod mo ti kayat ko, ading. Saan anapintas akitaan manang no basit ti tawa ti balay? Kitaam to'y in drawing ko, oh. Kastoy nagdakkel ti tawa na. Iti kasta, makalangap ka iti presko nga angin. Kayat ko nga rod ti basit atawa tapno kasla sosyal akitaan. Anya na ita anak ko? Kasla damat kontes. Mangagpadya arubayan ti katawa yo. Daddy, kitaam ti in drawing ko abalay. Intun dumakkelak, kayat ko ti agbalin nga arkitek, Daddy. Ha? Agpaiso? Wan, Daddy. Ay katmayata. Katinton may salang ton nga arkitek. Padakkelam to matan to'y balay tayo. Wan Daddy. Sagay sa tayon to iti kwarto. Sigagay maglay sa anak. Anyan tumuti kayat mo pagbalinan. Kayat ko ti agtrabaho iti hotel, Daddy. Ay katwan Oraan niya pa'y tarapahap yo anak ko. Laglagi pa nyo. Nga da kami laang kinimami yo anak kasuporta kada kayo. Anya ta inigamam nga envelope, lakay? Ay, notice of termination, bakit? Anya? Anya ti kayat mo asawan, Wilbert? Ay, awanin, bakit? Natuluyan analogi ti kumpanya pagtrab-trabahwak. Awanin, nagclosean. Anya? Kasano tayo pa'y itan, lakay? Ay, diyak mo, bakit? Ang diyak mabalin ti basta sumukulatan. Diyak kaya't makita da kita anak ta mapukawan na kitinamnama. Gaputa awanin pagtrabahwak. Pudno ka di tinangag ko, Daddy? Awanan trabaho yo? Glay sa anak. Owen, pudno tinanghag mo anak. Ang saan agaputan na pukawan na kiti trabaho. Kat mapukawan matan itinamnama da kita arapabyo. Di kayag danag. Tauraan niya ti mapaspasamak. Agsapulak iti pagtrabahwak, anak ko. Bakit? Nakasaritak ni Pari Edwin. Adda kanu bakante ang mabalin ang ma-applyan iti kumpanya pagtrabahuan na ita. Dakkel kanu ti sweldo ijay. Ni Pare Edwin ko namlakay? Wen, Di mo't adda ijay Taiwan ni Pare Edwin. kasta nga rod bakit? Di mo ibaga nga agabrod ka. Katwan awanin ti dadunga pa pagbilyak bakit? Nasken nga umadayuak. Tapno matungpal ti arapaap dagiti anak ta. Ang Wilbert. Bakit? Masapul nga agsakripisyo ta para itinapinta sa masakbayan dagiti anak ta. Saan lang nga ta? Tapno damot lang ang gastusan nyo iti inaldaw. Wilbert. Inton bigat matlang.
Rugya ko nga ilakad dagiti papeles ko. Bakit? Agmay sa bulan gaya, man tinapalabas. Manipod na pan ijay Taiwan ni Wilbert. Wen nga rod tatang, nagbiit ti aldaw. Kag, kumusta ngay ka no ti trabaho na ijay? Okay laang met ka no tatang. Kinapudno na, kalkalpas mi laang nga nagsarita. Nasisingpet ka no met dagiti katrabahuan na. Dayjay laang ata medyo maikawa ka no. Ay, kitwa na. Normal laang amay kawa. Ngamen, sa bali apagilyan ti ayan na. Sa bali ti kultura ijay. Wen nga rod, numaminsan kasla pa nagrik na nakanukat agmay may salaang ijay. Nang runa kat sa bali ti sauda ijay. Normal lang dayta kung nakmanan. Nang runa kit italaang amay adayo kada kayaw. Ay, wen nga rod. No kastoy arumabiin. Kasla urayan mi pailaang ti isasangpet na. Kailiw mi ang mga agtiboses na. Tunggal sumangpet nga aggapo iti trabaho na. Talaga akasta anak ko. Saan analaka ti agsakripisyo? Iso asapay lakuma. Taiktam iti patag ti pagrigrigatan ti asawa mi di abroad. Kang runal iti amin. Rumbang laang agbaling ka na tibker para kadagiti anak yaw. Wen tatang, uray narigat. Masapul nga agbalinak anatibker para itinapintas ang masakbayan dagiti anak mi. Glaysa! Chloe! Umay kayo anak ko! Umawawag man ti amayo! Hello? Kumusta dagiti ipapatag ko? Hello, Daddy! Kailiw da kauna yan! Kailiw kayo matuna yun kiniading mo anak ko. Okay, kumusta ti panagadal niyo? Okay lang, Mat, Daddy. Sika nga Chloe iha. Kumusta ti panagadal mo? Okay laang mat, Daddy. Medyo narigat ti mathematics. Ngam ikarkarigatak. Tay takot ti kaykat ko kada kayo nga anak ko. Oray ka sa ti kinarigat na. Ikarkarigatan nyo latta. Agadal kayo na imbagwan. Ngamin, day tanto tagbalin apuunan nyo into nagpamilya kayong tumatan. Wan, Daddy. No adda assignment ko, tultulungan nak ni Manang Glaysa. Very good anak. Kasta tinasaya at asusuro. Agtinulong kayo akanayon. San kayong agap-apawan? San kayong agsuksukir? Tungpalin nyo ti baga ni mami okay? Wan, Wan, Daddy. Not na barigot, ibagayo kin ni mami Wano saan, awagan dak. Laglagi pa nyo kumakanayon nga ay ayatan kin ipatpatag kay unay-unay anak ko. Wan, Daddy. Agan-anad kayo akanayon di tawan? Wan, Daddy. Agan-anad kamot akanayon dita, lakay. Apay ngay nga awan mo't din mauray ko nga awag manipod kini Wilbert. Manong aldahon ajak makontak. Diyos ko, pangaasim ka di tatarabayam ti asawak. Ilisim ko iti pagpagadan na. Di mo ko mabaybayan ni Wilbert. Pangaasim, Diyos ko. Mami? Apay ngay, asaan matunayan nga umawawag ni Daddy? Un nga rod kailiw ko ni Daddy, Mami. Ha? Ay kwa, pasensya kayon anak ko. Busy pa'y ngamin ita ni Daddy yo. Ado ka no ti matrabaho. Kanayon nga ag-overtime. Iso ano umawag, nakaturog kayo matan. Ibagam ngamin tarabi iti biyernes nga umawag, tauray mapuyat kami, Mami. Un nga agpaiso, Mami.
Kaya't mimatan ang makasarita kan maka-video call ni Daddy. Sana balit awan mat klase iti Sabado. Sige, di kayagda nag-anak ko. Taibagak to day ta iti amayo. Thank you, Mami. Mangantayo nga rodan tani. At dan sampay aramidin yung assignment yo. Wan nga rod, Mami. Nagado ti assignment ko. Aglay sa anak, tulungan pa ilaang ni ading mo, wan? Wan, Mami. Madanagan ako na yung tatang. Manungal dahon asaan nga imawawag ni Wilbert. Amangan man no busy lang iti trabaho na anak. Tatang, oray busy day dya iti trabaho na. At dakit at dalat ta oras na para kada kami iti anak na. Maawatak ti marikrik na manakaw. Hanggang di ka kami nagpampanunot iti negatibo Relax ka lang ka na. Patseg umawag tumutlaang dayday. Sapay awan amok mabalin ko akong takan ijay. Jakmat amo ti numero ti kumpanya apag trabahon na. Mala, i-relax mo lang ti panunot mo, anak ko. Ang mga numot no nag-overtime lang. Wano saan, ang mga no nagka-problema iti signal. Umawag tumot lang dayjay kung naktubay. Hello, Wilbert. Si kakadi ni Sharon? Ti asawa ni Wilbert? Juan, sino ka? Siyak ni Lisa. Katrabakwak ni Wilbert dito'y Taiwan. Kasta ka di? Kumusta ti asawak? Okay lang ka di ni Wilbert? Mabalin ka di akasaritak ti asawak? Adanas ka na amaamuam, Sharon. Kinapudno na? Nabayagan akayat ko nga ibaga daytoy. Angam itaakla ang anaadan iti gundaway. Anya dayta? Ada relasyon mi kini Wilbert. Anya? Manu abulan matan nga agdenden na kami. Saan? Saan ang maaram iti asawak dayta? Amok amasaktan ka? Angam pasensyakan. Jak nga minan kabaalan nga ilimad pay. Nasaysaya at matlaangan amaamuam, iti kasta saan kan amang namnamapay kini Wilbert. Saan? Saan mapudno dayta? Saan? Ay, kaasimot ti anak ta, Pedro. Saan na deserve ti kasya ang mapaspasamak itakan kwa na? Ay, huwag nga ron Awanan bayan da dya, Wilbert. Sapay babae pa'y mga raw dagiti apo ko ta. Ay, nagalas ka ti kasyayon nga ugali ti manugang ta. Naku, nampay bakit? Idadda dito, ay nakaslasan to. Nakasingsing pa. Responsable. Napadasa na lang tinagabrow. Namimpinsan mo ito na nagbalew. Ayop day dya, Wilbert. Nagahasam man tayong bati na laang gayam ti pamilya na gapu iti babae. Ay na makapahay blood lakay. Malala. Baybay amon bakit? Di kasayaatan nga arami din ta ita. Tulungan ta ni Sharon ang mga iwan. Kanmang bagbaga kadagiti anak na. Wan lakay. Day tamot laang ti kunak. Kabayatan anapig sa tapay. Tulungan ta ti anak ta amang padakkel kadagiti apo ko ta. Husto ka bakit? Patsek asaan da tayo abaybay anti Diyos. Mamati ak nga ure awan ti amada. Kat dumakkel da anasaya at kinresponsable nga anak. Hello. Pasensya ka, Sharon. Sorry, no itakla nga nakaawag. Nasaya at matemawag ka. Manungal daw mat nga inururay ko ti awag mo. Sharon. Ita, kayat ko amangag amis mo manipod kan ka. Kayat ko amangagan iti mismo abibig mo. Pudno ka di nga adda ka denden nam di ta Taiwan, ha? Sorry, Sharon. Sapay la kumata mapakawanak. Wen kan saan laang tisungbat akayat ko amangagan manipod kan ka. Iso asong batam iti diretso ti saludsod ko, Wilbert. Wan, Sharon. Pudno nga dan ka dendenak dito Taiwan. Kaano pa'y? Kaano pa'y, Wilbert? Talo abulan mo din nagdindin na kami. Sorry, Sharon. Diyak ang gagara ti amin. Sorry talaga. Sorry?
No ibagakan ka. Saan nga aksidente ti pananglipot mo kanyak, Wilbert? Pinilim day ta. Kinayat mo iso alino ko na. Amok day ta, Sharon. Kat pagbabawiyak day ta nga inaramid ko. Nupod no nga agbababawi ka. Apay nga rod nga aging gaita. Kat dindin na ang pailaang day ta babae. Ha? Sharon. Ito, agpili ka. Da kami kadagiti anak mo. Wano ti babaim di tataywan. Sharon, masikog ni Lisa. Anya? Day ta ti makagapo. No apa ajak mabalin abas total likodan lagtan ni Lisa. Kada kami kadagiti anak mo. Kabailan da kami at ang likodan gapulaang itiday ta babae. Kasta ka di, ha? Wilbert! Sorry, Sharon. Sapay lang kumata mapakawanak. Di kagdanag. Nauray adan ka din nak ditoy. Ikarigatak lahat ti ag sideline. Iti kasta. Makapawitak iti allowance yo. Ha? Sige. Takderam day ta desisyon mo, Wilbert. Kat sapay lang kumataawan to ti pagbabawyam. Intundum ten ti mauding aldaw. Imbagam ka rin kadagiti anak kayo ti sitwasyon nyo itakin ni Wilbert, anak kao. Saan pa'y tatang? Aginggat ka ano ngay nga ilimod mo ti maipapan iti amada. Aginggat ka ba ulak, tatang? Ay, Diyak kaya't amasaktan da, tatang. Amangan kit di no maapektaran pa iti panagadalta. No bilang ta maamuan da ti inaramid ti idulwon da unay nga amata. naimbag man, tadida ka sa ludsudan no apay asaanan nga umawawag ti amada. At damat dagiti gundaway nga agsaludsod da, tatang. Ngam ibagbagaklatan abisi ti amada iti trabaho. Ibagbagak nga adda iti field kat awan ti signal ichay. Ay, narigat ti kasta anak ko. Amangan no karkaro amang namnamada. Narigrigat iti riknak kas may isa nga ina. Ti makita dagiti anak ko nga agsangsangit gapu ta imbati idan ti amada, tatang. Saan mo ang masapul nga akon amin asakit nga agmay sa anak ko? May saak nga ina, tatang. Iso ano ka sa pulak ti agulpod tapno maprotektarak laang dagiti anak ko. Aramitak. Adda akong dita anak ko. Ngamlag-lagi pam adong tengtumot lang tal daw. Amasapul amaamuan dati kinapudnaw. Glaysa apaw. Lola? Chloe. Lola, Agadal kayo an naimbagwan. wen Lola. Kang runaan iti amin. Di yusuk-sukiran ni mami yaw. Denggan nyo ti anyaman nga ibaga kan ibilin na katakayawan. Wen Lola. Laglagi po inyo ang naragragsak matlaang ti may sa pamilya no agbalin kayo ang natulnog. Igaadyo ti agadal, taday ti kinabak nang asaan to apulos amapukaw. Daitan taw ti agbalin a pundasyon nyo para iti masakbayan nyo, apo. Aging gayta jakpay lang impakpakaam mo kadagiti anak ko ti sitwasyon mi iti amada. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay nga agmay saak. Ket damdamagek iti bagik no anya nga taaya ti nagkurangak. Anya nga taaya ti nagbasulak taapay anaaramid ti asawak ti kasjay. Puspos kulak payan ti rupak amang i-text paylaang kani Wilbert tapno awagan ken kumustaan na kumamet dagiti anak mi. Umawag met ngem sagpaminsan laengen ken diretsyon kadagiti anak mi. Agpawpaw itmet ngem saanen akas idi isuan nagsapulak meten iti panggedak ngamin kurang meten nga agpaay kada kami ti it-ited na. Nangruna ket adda meten iti kolehyo dagiti anak mi. Daytoy man ti pakasaritaan ti biyag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sharon.
ken ka pagayam Sharon. Kas itinakuna ti amam, saan anasken nga akwam amin asakit nga agmaymaysa. Ti kasayaatan nga aramidam ita, kasaritam dagiti anak mo. Ininutam nga ibaga kadakwada ti pudno a sitwasyon nyo iti amada. Laglagi pam nga awan basol mo iti inaramid ti asawam a pananglipot ken ka. Pilyam ti bumangon manen, dawatem ti pannarabay ti apo, iti kasta ket tarabayan na ka iti amin a planom. Alakastan pagayam Sharon, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.